Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans cette émission Koz pou nou. Oui, dan lémisyon Koz pou nou, ou zordi nou sa koz in pé, zordi nou sa koz tradisyon, zordi nou sa koz ki lé nout rasine, listoir de La Rényon. Sèt la fé bouz lé kèr bann Rényoné dan tan lontan, kan nou té vien ariv isi, konm di nou, sé nout zansèt té vien ariv isi, parske zordi nou sa parl maloya. Sa parl maloya parske maloya sé osi nout rasine, kan i di rasine, la, i di éritaz, parske sa nou la gagné, nou, sa, le maloya la, é pou bien reprézanté sa, nou na in ékip zordi, in group, mi koné pa dan le maloya koman i apèl sa. An tou ka, zot i apèl Héritage Maloya. É nou néna avèk nou dé pèrsone la, dé, mé néna lézot osi de lot koté laba. Pou linstan, nou néna avèk nou, néna in ti bo son album dan la min. Talèr, nou va prézant ali bien. Ah, ou sé koman ? Moin sé Dédé. Dédé. Moin apèl aou Dédé konmsa. Dédé, koman ? Dédé, hein, la di aou konmsa. Mon nom tro long. Ah, ou in ti pé le patron de la, hein ? Tout à fait. I éséy. I éséy, hein ? É apré, nou néna Lukel. Mèt le mikro dan la boush. Hein, koman ? Lukel. Lukel ? Lukel. Lukel, Lukel, hein. É apré, néna dot pèrsone de lot koté laba, hein, parske sé in group, hein. Voilà. Voilà, moin té éséy de shèrsh talèr, le maloya, i di koman, sé in troup ou in group, in group. Sé plito in group, hein. In troup, sé plito rézèrvé pou la dans, hein. Oui. Alor, le group Héritage, la, dopi kan li égzis ? Na 5 an. 5 an déza ? 5 an déza, konm di banna, 5 an déza si la rout. É nou éséy débrouy anou konm nou pé, alor. Dakor. É a Saint-Louis ? Saint-Louis. Hein, dan la zone de Saint-Louis. Ouais. A kèl androi pli égzaktoman ? Bois-Neuf-Coco. Bois-Neuf-Coco. Ouais, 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 dakor, alor. É koman sa se fé ke zot i fé du maloya ? Parske de la fami, tout le moun i fé du maloya dopi dé zénérasion, koman ? Voilà, anfin, koté pépé, mémé grandi ladan. Hein, hein. Tonton, kouzin, bin, tout la, koman i di banna, la sos i koul, nou néna bingn dedan. Hein, sé in éritaz mèm, alor. Voilà, sé in, hein, sé in éritaz maloya. Éritaz maloya, hein, éritaz avèk in Z a la fin, hein. Voilà. Voilà, hein, é éritaz, néna in H osi devan. Voilà. Hein, pa konm l'Ermitage, bin, i anlèv le H ou machin, la, in H devan, la, éritaz maloya, hein. Voilà. É sèt éritaz ke zot la gagné la, hein, zot néna dé prodiksion ke zot i fé, dé morso ke zot la kréé zot mèm, é apré, néna osi dé morso ke zot i intèrprèt dot pèrsone osi, de sé pèrsone ke la donn azot sèt éritaz la. Défoi, i ariv ke nou shant in morso nout tonton, kan nou dans kabaré, koman. Mé apré, pou intèrprèt, non, an gro, non. Défoi, nou tienn plito nout ti anou. Ah bon ? Bann son anou. Ouais, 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 ouais. Oté zanfan La Rényon, aousi malagasé, dan pa toil blan na ralé, sa gayar la rivé. Oté zanfan La Rényon, aousi malagasé, dan pa toil blan na ralé, sa gayar la rivé. O maloya, i donn leson pou nou santé. Kan li va soné, va trouv ali nou sa lidé. O maloya, i mout ankor dan kabaré. Kan li va rivé, vé dans sa toué koman li vé. Kan li va soné, ala sa la pou santé, lé, lé, lé. Kan li va rivé, ala sa la pou dansé. Kan li va soné, ala sa la pou santé, lé, lé, lé. Kan li va rivé, ala sa la pou dansé. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. Amoin èk mon bann va santé. Ala lanbians la rivé. Sorti la fèt monté. Sa maloya nou yèm zoué. Amoin èk mon bann va santé. Lodèr parfin kabaré. Tradision malgash, pou la foi lé kèr na doné. Koulèr kayanm fasoné. Lodèr parfin kabaré. Tradision malgash, pou la foi lé kèr na doné. Koulèr kayanm fasoné. O maloya, li donn lo son pou nou santé. Kan li va soné, va tout va di sa lidé. O maloya, li pou nou konèt kabaré. Kan li va arivé, fé dans aké koman li vé. Kan li va soné. La, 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 la pou santé, lé, lé, lé. Kan li va arivé. La, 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 la pou dansé. Kan li va soné. La, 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 la pou santé, lé, lé, lé. Kan li va arivé. La, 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 la pou dansé. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. O maloya té. Maloya kabaré. O maloya sa. Maloya nou yèm sa. Tout sa i fé parti d'in sèl é mèm tèr, La Rényon, hein, la nasion, nasion rényonèz, hein. Lézot na dé morso osi i apèl Nasion, hein. Ouais. Ouais, talèr nou va oir ke tout demoun i vien la in kou, mé sa i fé in ti lanbians avèk se morso Nasion. Alor, zis pou ésplik amoin in ti kou, lo group lé né koman ? Lo kont anou, a la baz, lo group la komansé kouzin kouzine. Oui. Voilà. Mé apré, antretan, konm di banna, banna na vi pèrsonèl. É la, kamarad la rozoinn anou, kouzin, kamarad, la sèr osi la rozoinn anou, donn anou la min. Mé nout group lé né dan sèrvis kabaré. Ah bon ? Voilà. Ouais, ouais. Alor, na in pé d'moun, défoi, i apèl, i di, zot i konpran pa tro bien sé koi lo sèrvis kabaré. An gro, sèrvis kabaré, sé koi ? Sé relizié oubien sé kiltirèl ? In ti pé lé dé avèk. In ti pé lé dé an mèm tan ? Voilà. Ah ouais ? In ti pé lé dé avèk. Ouais, ouais. Mé apré, mi di koman, kan nou la komans gingn la voi pou shanté dan kabaré, a la baz, moin té in batèr roulèr. Tout in kou, moin gingn manièr pa in shantèr, mé pou ni in shantèr. Sé fé manièr. Mé apré, kamarad, kouzin, tout sa la donn in ti pé la voi dan kabaré. Donk, nou la di, té, nou, tou lé mèrkrodi, nou antrèn in pé. É donk, la, i fé 5 an nou lé la. Ah, dakor. Hein, voilà. É li di, Kaël, ou lé shantèr ? Shantèr, shantèr, zouèr roulèr, tout. Ah, roulèr, shantèr é tout, alor, hein. É lo bann morso k'ou shant la, kisa i ékri lo bann morso, kisa i fé lé tèks ? Lé tèks, bin, mon dé tèks, sé moin la ékri. Hein ? É invanté tout. É apré lézot, sé Dédé. Hein, hein. É Dédé, kan ou ékri lo bann tèks konmsa, néna in afèr ki rovien toultan ? An fèt, kont amoin, mon bann tèks sa, si lalbom la, i parl plis mon véki, lo pasé. Apré, i dépan koman lo, koman di banna, koman lizidé i ariv. Linspirasion i ariv. Koman i ariv. Défoi i ariv an travay, défoi i ariv dan malèr. Ah. Dépan koman i ariv, an fèt. Ouais, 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 voilà. Ouais. Mèt ali an pratik. Ouais, ouais. Mi profit ke la pou bien ésplik amoin, mi rovien in ti kou si talèr, la di sèrvis kabaré. Pandan sèrvis kabaré la, zot i zoué maloya. Mé vréman, maloya i donn paké, hein. Tout in nuit, sa. Voilà. Koman zot i fé pou tenir ? Ah, bin, sof koman, mon Dié donn la fors. Hein. Ah, i tap ali. Ah bon ? I tap, i dans, la. La, i anvoy. Ouais, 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 voilà, ouais. Fé pans amoin in group ke nou koné bien, i apèl Indigo. Voilà. Osi, hein. Banna osi i mèt lanbians osi, hein. Voilà. Sé in group ki inspir azot in ti pé osi, di amoin talèr, hein. Sa, sé Indigo, bin, Indigo, sé parèy lalbom. Ah, sé parèy lalbom, hein. Ok. Voilà. Hein. Donk, lalbom i apèl Ayo. Ayo. Hein, nou, nou roparl dan in ti linstan, mé avan, nou rogard in ti kou in klip, L'Indigo. Épi, la fé plézir osi, in moun i abit Maurice laba, koi, ki abit La Rényon mintnan, Désiré François, voilà, group Cassia, hein, in gran kamarad anou osi. Indigo avèk Désiré François. Lé bon ? Voilà. Ok, é lo morso i apèl Zanfan Zilwa. Zilwa. Sé sa. Alé, à tout de suite. Séga mon lavi fine amenn moin bien loin, li montré moin koman bizin partazé. Maloya, néna lontan ou lé la, mont nou la mizik, kan nou mélanz nou la voi, li briy konm in flanbo dan noir. Maloya, ou lé mon gardien sak domin, ou la mont amoin sort dann sagrin. Zanfan si lwin nou koté partazé, nou lamour, nou lamitié èk nou lékèr. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si lwin. Dopi fini sa ziska laz la konsians, ou la galiz mon somin pou moin oir pli loin. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si lwin. Wé, oh, dans nou la mizik, zanfan si lwin. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si lwin. Zordi mon mari kontan, Moris La Rényon fine zoinn pou mélanz séga tipik maloya. La mizik maloya, san ou moin né pli arien. Ma tienbo ou for mèm dan la mor. Mon remèrsi Bondié, sak li fine donn nou, nou kréasion, nou la mizik, nou péi. Ah, pou moin, la poin pli gayar sa pourtan. Tout o bout nout kalité, nout kiltir. Zanfan si lwin nou koté partazé, nou lamour, nou lamitié èk nou lékèr. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si lwin. Azordi moin lé fièr, zoinn in frèr. Dan tout koin ma mèt aou anlèr. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si lwin. Wé, oh, dans nou la mizik, zanfan si lwin. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si lwin. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si lwin. Wé, oh, dans nou la mizik, zanfan si lwin. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si lwin. Wé, oh, dans nou la mizik, zanfan si lwin. Wé, Ébin, nou lé la, nou lé de retour apré Désiré François é Indigo, l'Indigo, hein, sé sa, l'Indigo. É Zanfan Zilwa. É zot, talèr nou lavé komansé an parlé avèk out album, parske di amoin ke l'Indigo lé osi le parin de l'album, hein. Zot promié album, i vien de sortir la, an kèl périod ? Septanm ? Ouais, anviron. Septanm 2016, ouais, la, in morso, in album de konbien de tit ? 10 tit. 10 tit, voilà, hein. É tout dé kréasion. Tout dé kréasion. La poin ditou d'interprétasion ditou. Non, ditou. Hein, hein. Ah ouais, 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 hein. Mé detanzantan, zot i fé in pé d'interprétasion solman kan zot i fé dé kabaré, sèrvis kabaré. Ouais, sèrvis kabaré, oui. Sèrvis kabaré. Sèrvis kabaré, la, lé oblizé. Ouais, ouais, hein. Mé apré, kan i parl de léritaz maloya, sé ke dé kréasion. Ouais, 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 voilà, hein, hein. É aktièlman, l'album lé disponib partou. Disponib partou. Hein ? Donn amoin in ti kou, ma prézant in ti kou laba, hein. Nou vann an min lib. I vann an min lib osi. Voilà, hein, voilà. Épi apré, lé partou dan lé bak, parske moin, néna in, Voilà, devré mèt dan lé bak, ouais. Voilà, hein, ouais, hein. É ladan, néna Bandé, Miyèm, kan néna, Saint-Nouvelle avèk in gramoun solo osi. Gramoun solo osi. Ouais, ouais, nou la fé Diego, Nation, Ayo, Tous les dents. Tous les deux. Tous les deux, hein, avèk Olivier Arras, la. Voilà. Hein, voilà. Apré Souffrance, le dernier morceau, hein. É Héritage Maloya, é in promié album, sèrt, mé néna in pakèt morso konmsa, zot la fine ékri. Ben, koman vé dir, koman vé dir ? Èske zot la fine ékri in pakèt morso konmsa ? O total, konbien morso zot néna ? La, moin, mi gingn pa konté. Ah, donk, sak i vé dir k'i falé fé in shoi pou gingn mèt 10 morso la-dsi. Voilà, voilà. Hein, falé fé in tri. Voilà. Hein. É néna dé morso ke aou i shant, épi dé morso ke, voilà, Mikaël i shant. Voilà. Hein, sé sa, alor. É néna d'ot shantèr, shantèz osi dan le group, parske, à mon avis, shantèz osi, Saïda. Saïda, hein, dakor. Voilà. Ben, nou va vni in instan, omoin konmsa, nou va gingn fé in morso, hein. Mé avan, la, hein, mi rovien in ti pé sur sèt tradision maloya, la. I fut in tan, i parl bokou, bokou de maloya, hein. Konm i di, fut in tan, na 3, 4 an, ou mèm 5 an de sa, plito, kan le maloya lé antré dan l'UNESCO, hein. Voilà. É apré, èske zot na linprésion k'i parl ankor bokou de maloya, oubien ke la aténié in ti pé, ke o jour d'aujourd'hui, i fo fors in pé pou ke lé média, hein, la télé, radio, sa, i parl de maloya ? Zordi lé oblizé. Hein. Fo forsé, fo fors partou, sinon sa, pa okin sèn. Sinon, i oubli. Voilà. Hein, hein. 6 an avan sa, oui, nou té zoué bonpé, kan nou té zoué avèk le group Zanfan Nasion, la, nou té zoué bonpé. É la, konm la, dan lané sa va la, non, fo forsé, hein. Ouais, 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 ouais. Sak i vé dir ke si o ka zot i éséy pa de mèt an avan zot maloya, ben, léritaz, eh ben, sera in éritaz in pé évantré, koman i di, ah, koman i apèl sa ? Avorté. Voilà. Voilà, in éritaz avorté. Mé ke pa si i di, hein, mé nou di, nou, hein. In éritaz ke, a in moman doné, nora pi, parske de tout fason, si o ka i éséy pa mèt an avan, hein. Ékout, ou na in morso, anfin, ou na plizièr morso, mé ou na in morso i apèl Nasion. É le morso Nasion, la, sé le Dikaël i shant sa, hein ? Sé ou mèm la ékri le morso, hein ? Té, oui, Nasion, i parl nasion, momon, nasion momon, nasion papa. Hein ? Nou shant sa pou sa. É kan ou parl nasion, la, ou pans a koi, la ? Té, mon bann zansèt dèrièr. Hein ? Mazine banna bonpé ladan. Donk, kan i di nasion, sé demoun, alor. Sé lé zansèt, hein ? Pou moin, kan i di nasion, sé pa la tèr, moin. La Rényon, hein, mon nasion, mon péi, koi. Ouais. Hein ? Donk la, pou ou, nasion, sé plito lé zansèt, alor. Hein, lé bon ? Ékout, sak nou fé, nou apèl in ti kou tout le moun, hein. La, nou nora kisa i vien avèk nou, la, la ? Saïda. Saïda. Emmanuel. Oui. Nelson. Nelson, hein. Voilà. Aou sora o roulèr. Voilà. Aou o shan. Saïda o shan osi. La voi. Épi apré, nou nora in pikèr. Pikèr Nelson. Nelson. É Sati Emmanuel. Dakor, alor. Ok. É moin, ma pran le kayanm. Ok. Lé bon ? Apré, nou lans ali. Lé bon. Le morso i apèl Nasion. Voilà. É apré, nou rovien. Ok. Lé bon. Alé, a tout de suit. Koté momon pou sa li lé, koté papa pandja kloué, dan nasion la mi moin lé né, dan nasion la mi va méné. Ayo malbar malgash, mé nasion momon, nasion papa, oui mi lé. Malbar malgash. Ah, dan nasion la mi moin lé né, mama. Malbar malgash. Oh, nasion momon, nasion papa, oui mi lé. Malbar malgash. Ah, dan nasion la mi moin lé né, mama. Malbar malgash. Eh, nasion momon, nasion papa, oui mi lé. Malbar malgash. Ah, dan nasion la mi moin lé né, mama. Malbar malgash. Oh, nasion momon, nasion papa, oui mi lé. Malbar malgash. Ah, dan nasion la mi moin lé né, mama. Malbar malgash. Oh, nasion momon, nasion papa, oui mi lé. Malbar malgash. Ah, Goulou Dévan, oui moin lé né. Malbar malgash. Ah, Pandja Kala, oui moin méné. Malbar malgash. Ah, nasion momon, nasion papa, oui mi lé. Malbar malgash. Ah, bagèt ti kouti dan son min, milièt lané, oh, malbar koté momon aloué. Oh, aloué. Ah, Goulou Dévan méné, mama. Oh, pou sa li lé, mama. Oh, pou sa li lé, mama. Yeah. Koté malbar malgash. Oh, nasion momon, nasion papa, oui mi lé. Ayo, dan nasion la mi moin lé né, mama. Ayo, dan nasion la mi moin lé né, mama. Oh, nasion momon, nasion papa, oui mi lé. Ah, Goulou Dévan, oui moin lé né. Ah, Pandja Kala, oui moin lé né, mama. Oh, Goulou Dévan, oui moin lé né. Ah, Pandja Kala, oui moin lé né, mama. Oh, konyé, konyé, si la pa roulé, a milié d'ané, oté malgash, koté papa aloué. Oh, aloué. Oh, la lanp alimé. Ayo, la lanp alimé. Oté la résine boukané, mama. Oté la résine boukané. Ayo, oté malbar malgash. Ou na son momon, ou na son papa, oui, lé. Ah, dan nasion la, oui, moin lé né, mama. Ou na son momon, ou na son papa, oui, lé. Ah, dan nasion la, oui, moin lé né, mama. Oh. Ah, mama loué, mama loué, papa. Oh, na loué, na loué, papa. Léritaz maloya, na loué, kandé ayo. Ah, na son momon, na son papa, oui, lé. Sho. Ébin, nou rovoila, nou rovoila apré se morso, se live, tout demoun la fine ranbal tout zafèr, fine alé, hein. Ah. Isi, sa, i fé vit, sa. Donk, voilà. Lavantaz an fézan du maloya, sé ke matéryèl lé transportab fasilman, mi vé dir, hein. É kan zot i fé bann sèrvis kabaré konmsa la, sé avèk in sono, dé mikro, oubien i pé zoué an live, Oui, an live. Konmsa ? An live, roulé, sa tien kayanm, piké. Ah ouais, ouais. Le maloya, sa la touzour été dé zinstriman, ali tousèl, la pa bezoin mikro, li. Voilà. Si, sir sèn. Sir sèn, oui, mé kan zot i fé dan in sèrvis kabaré konmsa, non, san mikro. Alor, kisa i invit azot dan in sèrvis kabaré, zénéralman, hein ? Bin, an fin de kont, nou na bonpé relasion sèrvis kabaré, parske osi, Éritaj Maloya, sé in group kabaré, in group la sèn osi, voilà. Ouais, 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 ouais. Apré, kan sak foi néna, nou rant dedan. Sak foi néna ? Koup kann, konm di banna, sé koup kann. Mé ékout, moun demann amoin, mi poz la késtion, hein, ékout, demann amoin si sé in karèm spésial a fèr pou bann zouèr i vien, kan i vien fé sèrvis kabaré. Ah, nou, pèrsonèlman, nou fé. Nou fé. Nou rèspèk la relizion demoun an fas. Nou fé 3 zour, 4 zour. Bin, koman... Alor, kan i di in karèm konmsa la, parske la, sé pa malbar, la, hein ? Oui, oui. Sé in karèm, koman, i manz pa koi ? I manz pa bèf ? I manz pa poulé, poulé, la viann, késtion la viann. Tout la viann, i manz pa, alor ? Voilà. Poison, ah, rienk poison. Rienk poison, voilà. Hein, hein. Dakor, alor. É donk, apré, kan in sèrvis kabaré i komans konmsa, na in sérémoni avan, komans, é apré, le maloya, sé toultan, tout la nuit. Voilà. É tout demoun i dans ziska la nuit, ziska matin. Tout demoun i dans, tap in pé la min. Ah ouais ? Kan mèm, in ti lanbians, ti lanbians. Mé voilà. Ouais, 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 ouais. Konm di banna. Ouais, ouais. É dé sèn, zot la fé konmsa in pé ? Oui, bonpé de sèn. Bonpé de sèn, hein. Voilà. Dé gran sèn, zot la fé konmsa isi ? Na Tapaz, apré néna Bwa Panon, néna in pé Tèr dé Banbou. Apré, Tèr Sin-Zis, nou fine zoué in pé osi. Ah ouais. Apré, ti fé partou, éséy, konm di banna, éséy roul zé. Ah, é la, néna désanm i ariv, la, pou le 20 désanm, la, na ankor, na déza dé dat prévi, na déza dé manifestasion ke zot i doi fèr, la, nou na in gran sèn Stade de l'Est, le 3 désanm. Ouais. Apré, nou zoué le 17, soi le 18, Tang-Salé. Apré, nou, le 19, nou zoué Sin-Lwi mèm, sé dan, konm di banna, dan le vilaz. Dakor. Voilà. Donk, demoun la bezoin voir Éritaj Maloya, la poin problèm, va trouvé ousa i lé. Voilà. Hein, mé néna koi, néna, zot néna Facebook, zot néna in niméro de téléfone, konmsa osi, hein ? É nout niméro, sé 06 92 94 46 84. Dakor, hein, lé ékri la, konm dabitid, la, lé ékri la. Épi in Facebook osi. Facebook, Éritaj Maloya. Donk, lé jan ki la bezoin voir azot si le Facebook, ki koné kèl landroi zot i lé é tousa, hein. Voilà. Bin, dakor, alor, OK. Épi, Ludicaël. Lucaël. Lucaël, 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 hein. É bin, ah, kèl az ou na donk ? 16 an. 16 an, é 16 an, ou fine ariv dan le maloya konmsa ? Ba oui, dopi tan mi lé né dedan. Dopi tan lé né, hein. Dopi tan lé né, ki la fé boum boum o son du roulèr, hein. Ti kou d'dak. Dopi avan ou lé né osi, hein. Donk, ou na sa, non sèlman dan le san, ou na sa dan le kèr mèm, alor. Ba oui. Hein ? Zoué avèk le kèr mèm. Hein, ouais, ouais, ouais. É osi parèy, tien in nuit san arété, tousa. Ah oui. Hein ? Dan maloya, oblizé tien ali ziska 6 èr gran matin. É na morso pou tenir in nuit ? Ouais, na lanbians, na konm lanbians apré. Ouais. É sé dan sé soiré la ke zot i shant morso lézot. Ah oui. É forséman, ou shant in pé morso de papa. Ah oui. Hein ? Kèl morso de papa ou koné bien, ou shant le pli souvan, zénéralman ? Sé Kabaré Bandé. Ah ouais ? Sé in shanson, i parl dan sèrvis kabaré mèm. Ouais, ouais. Hein ? Sé in pé, ouais, sa mi shant in ti pé plis dan kabaré partou. Dakor, alor, OK. An tou ka, mèrsi bien, hein, nou lété dan lémision Koz pou nou avèk Éritaj Maloya, hein, Éritaj Maloya, in group de maloya Sin-Lwi, avèk in album, promié album, hein, é sé sirman pa le dernié, hein. Ouais. Na dot an préparasion aktièlman ? La, mon kayé i komans ouvèr. Kayé i komans ouvèr. Bon, voilà. In tri a fèr parske avèk tout morso zot i fé la, in, disponib dan tout lé bak, épi apré, disponib avèk in niméro de téléfone osi. Le niméro de téléfone, nou la romèt tout la, la. Ouais. In, Richard i romèt in ti kou la, in, la. I romèt in ti kou niméro de téléfone. Omoin, lé jan la bezoin osi lalbom, in, i pé apélé, in, dirèkteman. Ok. In. Bin, lé bon, alor, an tou ka, mèrsi bokou. Fé anou plézir d'avoir azot zordi dan sèt émision. Ah, mé sé parèy, in. Plézir pou nou. In, é mèm si le maloya, i, de pli an pli, i fo kriy in ti pé pou k'i parl du maloya, azot lé touzour dedan. Fo tienbo. Tienbo. Voilà. Lé bon, alor. Ok. Voilà. Bin, mèrsi bien, alor. Mèrsi bokou. In, nou artrouv la proshèn foi. Ok. Lé bon. É nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou sur Kanal Austral é sur Piment TV. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 tinpo kabaré bandé sa. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 tinpo kabaré bandé sa. Ma parti laba, ma parti laba. Ou di pa kan mi ariv laba, tout banna rod fé mal amoin. Dan mon larozoir navé pi dolo, ma la monté mé kaskad lao. Ou di pa kan mi ariv lao, devine sé gro ta galé, pou kri mon non tout fason, koman pou évok mon non tout fason dovan. Dosou pié li la, dosou pié li la. Boug la, le pié kroizé, ZK dan la min gosé, flès miroir dovan son zié, pa tann lèr pasé pou tizane amoin. Boug la, le pié kroizé, ZK dan la min gosé, flès miroir dovan son zié, pa tann lèr pasé pou tizane amoin. Ayo ! Amoin la, moin té sant ou pa, tout demoun té yèm amoin. Zordi ma komans santé, travay amoin dan bra Lisifèr. Ayo momon, banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié. Ayo. Banna i manié. Ayo. Banna i manié. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Ma parti laba, ma parti laba. Kan ma la ariv laba, tout banna rod pou koup amoin. Ayo. Ma parti laba, té, ma parti laba. Kan ma la ariv laba, tout banna rod pou koup amoin. Ayo. Dan mon larozoir navé pi dolo, ma la monté mé kaskad lao. Ou di pa kan mi ariv lao, devine sé gro ta galé, pou kri mon non tout fason, koman pou évok mon non tout fason dovan. Ayo. Ah, dosou pié li la, dosou pié li la. Boug la, le pié kroizé, ZK dan la min gosé, flès miroir dovan son zié, pa tann lèr pasé pou tizane amoin. Boug la, le pié kroizé, ZK dan la min gosé, flès miroir dovan son zié, pa tann lèr pasé pou tizane amoin. Ah, banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié. Ayo. Banna i manié. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié. Ayo. Banna i manié. Ayo. Banna i manié. Ayo. Banna i manié. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Dosou pié li la, dosou pié li la. Boug la, le pié kroizé, ZK dan la min gosé, flès miroir dovan son zié, pa tann lèr pasé pou tizane amoin. Boug la, le pié kroizé, ZK dan la min gosé, flès miroir dovan son zié, pa tann lèr pasé pou tizane amoin. Oh, banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié. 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 Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Banna i manié gran kouto. Ayo. Oui. 12. La pa 13. Ayo, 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 ayo. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.